dok maleta tuđe mi u barku, ja ne pitamo ni poveri, ja sam sve i ponacalo je. Ja umoran tebi prilazim i nema tu više liči, jedina mogu se zahvaliti što nacalo je. Prvo bi se zahvalio publici i ne samo našoj nego i Sinjanima, stvorili su dobar štimung, bilo je navijanje cijelu utakmicu. Utakmica za publiku je bila vjerojatno lijepa, bilo je dosta dobrih poteza, zakucavanja, međutim za nas trenere, za Damira i mene možda i ne toliko.